Mwanche omorigereria bono ase enchera ya bene, togochaka noroboti rokobwatia omobunge bw'ensemo ebunge ya Nyaribari Chache Omweshimiwa Zaheer Janda, Omwaziri omokoro bwe chisemi Ezekiel Machogu, oyokoria ekerogo ki'obojumbe ase ensemo eyio Doctor Joseph Birundu nigo nabarai bande baikerana ase ekanisa y'Egiadiventista ya Buruma ase ekerenga kiarenge okobasira. Bagokwana ase oboamo nigo bono barure okoboria kw'omorembe koenekigwa chingaki echiga Siasa chigendererete kobwata nse, naboigo chingaki toroche ase obochori obonene omwaka ogocha. Chingaki echio nigo bono omojumbe bw'ensemo eyio, Mweshimiwa Zaheer Janda, arure ogosaba amaabera gochia ase egati y'abarai baria anyare koba gakomochera na koboria abananchi bonsi na abarai bache amo koenekia ng'a orogongo rwa Gusii nkobarure ase oboamo bosio bw'obochori obonene. Morikito Enock Gichana namange. Omobunge o Nyaribari Chache Sairi Chanda Omowasiri omokoro bwe chisemi Ezekiel Machogu, oyokorigia ekerogo ki'obochumba ime ya Nyaribari Chache Joseph Mogendi Birundu, na egati y'abarai abwo baikerana ase ekanisa ya Buruma One SDA ase ekerenga gi'okobasira, naboigo kobabwate sigokora ekambi eyio konyegenderete ase ekanisa eyio. Today marks the end when we finish today and we are departing from this place. Lord in heaven, thank you for bringing the message that above everything you are going to remember us. Tuko na shida, we had a goal of 300,000 but we, we have managed to, to raise up 300, I mean 38,000. If you guys can help us on that area, we really appreciate. Igo bono eki nakio nakoratebia abanto, lakini ekanisa nengiya, abashiriki wamefanya kazi mzuri, hata ukiangalia wamejaribu sana, wamejikokota mpaka kanisa inaonekana maridadi sana. Bagokwana nigo baboria omorembe koenekigwa Chingaki chiasegenderete kobwata nse ase riraba ria Gusii, naboigo chingaki torochi gochia ase obochori obonene bogocha. Hii siku ni siku ya kanisa the entire week I know what you have gone through and I'm going to attend at least 80% of camp events in Nyaribari Church. Conference ilinitumia program ya all camp centers and in fact I forwarded to Mheshimiwa Machogu, zako ni karibu 500, jaribu elder kuattend zote ndio Mungu aweze kushikilia hii jamii yetu ya Kisii. Kwa sababu ya mambo ya kanisa, hakuna biashara ingine, kila kitu kila siku iko wakati yake. Kwa hivyo leo wacha tufanye hii imetuleta, kwa sababu that is why we are here. Hii maneno ingine tutakuja kuongea huko nje, tutakuja kusema iko namna hii, na kila mtu atatafuta ile kura anataka, hakuna shida. Si mambo ya uongozi ni Nyasaye anapeana, na nyinyi ndio mnaamua tayari. Si mnajua mjumbe wenu ni nani? Mnajua gavana wenu ni nani? Mnajua rais wenu ni nani? Kwa hivyo ile wakati ikikuja sasa, tulete mambo ya kusaidia kanisa. That is why we are here, si ndio? Na tunataka pesa ili tuweze kusaidia hata hawa viongozi ambao wamekuja, hawa watu ya kambi. Chingaki echi echio nigo mobungo Nyaribari Chache Sairi Chanda aira ribaga ri'ogosaba amaabera gochia ase oyokabeire omowasiri bwe chisemi Ezekiel Machogu, na komoboria bache amo erio gokora egasi ase oboamo. Kwa hivyo I want to tell you Mheshimiwa Machogu, I'm your best friend na unajua nimekuwa rafiki yako sana. Kama nilikukosea, I am sorry. Ama namna gani? Situombane msamaha? Kama mimi nilikukosea, nimeomba msamaha. Kama rais alikukosea mahali, nitaomba kwa niaba ya rais umsamehe, si ndio? Na kama kuna watu walikukosea hapo karibu na timu yangu na watu yangu, tusameane because that is the way to go. Na tukae kama jamii, tushirikiane, tusaidiane, tusonge mbele. That is the most important thing. Hata wale ambao wanatafuta kiti ya Nyaribari Chache including my very good friend, my brother. Kwanza tutafute ufalme wa Arabu, kama iko ngine ndio iweze kuongezewa hapo. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa hiyo sababu moja. Mimi pastor kambu nilikuwa najua mbaye nyurie sababu ye kambi ambaye ni mara moja kwa mwa ekambi ni kwamba kila mmoja wetu umefanya nini, umelete wangapi ambayo hamjui Mungu waweze kumtumikia Mungu umwaka makwaretirunde hii mheshimiwa, sipokuwa alinishinda kidogo, mtu ambaye nilikuwa nataka kuleta karibu apatishwe, lakini akaponyoka hivi hivi, sijui kama anaendelea kuponyoka, ni Chanda huyu. Mimi na sisi leo tumefika kwa sababu moja, e sababu eye. Eyemo, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ameweka wewe hapa kwa sababu ya ile sababu najua moja, tomokorere gasi tumumanye naende tutareme yang'o. Ingoripoteria Ensoko TV korwa ase ensemo ya Boruma ime ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii, ninche Enock Gichana mosinto o Nyambane.